Ruac i̱di. Ruac i̱di gua. Ɔr, ɔr. La ni kɛ nɔ dämaar ba nyɔɔt dee. Kɛ dämaar wa. Ayɔdɛ. Wa, wa, yɔdɛ. Ayɔdɛ. Ɛ dämaar nyuur nɔ, a pala. Kɛ te ni ciök kɛ dä. Kɛ yɛ. Ɔ, bok. Wurɛ jiɛn nɔmɔ gɛrɛ. Ti ji̱ ram mi ci gɛrɛ jiɛn nɔmɔ. Wurɛ ban bäcɔ bäcɔ jiɛn nɔmɔ wurɛ. Ka ciaŋ ciek mɔ ga, ka ciaŋ ciek mɔ ga, kanɛ mɔ nɛn ga. Paŋ i̱ dämaar kuɛn i̱ cieŋ jiɛk. Ka ciaŋ jiɛk ti ti ka cieŋ ciek mɔ ga. Ciek mɔ ga. Ni pal ma. Mama da kana ni. Kana man dia kan ti ka ba yi kana ba yi mo ba yi yo di chara. Ba wa yo na dia. Kä liŋ i̱di? Ti rɔɔdɛ par thok duëë. Ti rɔɔdɛ par thok duëë? Ruackɛ i̱ bi kɛn anɛ? Ŋa gat ŋa gat ŋa ŋa. Ŋa gat ŋa ŋa. Yɛn a makä jɛ ma ji̱n ma makä kɔn calɛ tɔ̱ ma. Ŋa thilɛ ŋɔ. Ci kɛn a bɛ na thilɛ ŋɔ. Ma ram mi larɛ bi na gɔ̱a̱r ma cɛ duɔ̱ɔ̱r tok lo̱ŋ ma. Right. Ni gat ŋɔ duŋ jɛ kɛ yɛ tɛ. A dee du nath ko̱r kɛ jɛ kɛ. Ram mi lat jɛ, ram mi kui̱ lat bi na gɔ̱a̱r, ciɛ gɔ̱a̱r kɛ liw jɛ kɛ. Wurɛ wurɛ tuɔɔk mɛth wurɛ. Mɛ cɛ mɛth ca. Cɛ ni ram mi lɛ pilac. Ma mɛth ma jɔrɔ kui̱ jiɛ kɛ lɔŋ ma. Kui̱ jɛ ŋɔa lɔŋ. Ciɛ mi dee wurɛ ca ciek, ciek ni ciek. Ya, ciek, ya, ciek duɛ jɛ ma, ci wut, ci wut dee cak nɔ. Mi ji̱n go̱r thar na riɛ jiɛ ciek cak jɛ. Ciɛ wut, ci wut dee cak. Mi jiɛ. Ji̱n thok bä duar a ji̱n thok duri. Ok, ji̱ thok duri. Ci wi̱cä dee ruëë ca kɔn dee bap kɛl, jɛ ruac mɛth mi dan. Gua. Mɛth la dee yɛr wi̱c na. Man ba kɛ lɛ guic kɛ result mi ci kɛ bä raan ma. Ya, ba kɛ lɛ guic. Duar mɛth cɛ jiɛk loŋ ma. Cɛ rɔ kui̱ jiɛk. Gua man bä ma. Mɛ ca la dee mɛth yɛn ni cɛytan kän ni lɛ kɛ na. Wurɛ cɛytan cik duäc mɔ mɛth. A kui̱ ba lɔ. Ɛn jɛ. Gua. Yiëc, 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 yiëc. Ɛŋu cu la̱k toilet kä puɔ̱ny kä cop kä nɔnɔ? Pal! Nyagua! Pal! Ani nyɛ ti ben kä toilet ɔ? Ti ɔ. Ɔ, ŋa? Kɔn ɔ Nyagua man a tɔnɛ ŋa̱r ani. Ɔ. Kɛn ba thok diɛ wä jɛ. Gɔaa ni ca jɛn. Ba thok. Ani ɛ thok a cual. Dee kual ma thok, ni ci thok. Thok! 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 Malɛ bɛ. Aŋa thok kä toilet dɔ. Oh. Ŋa̱n ɔn dɔ̱ŋ tëëk riɛm ci ji̱. Go̱o̱r nɔ. Toilet mɛ nɛnɛ. Ɛn i̱ ji̱ thuk thɛnɛ. Ji̱n ci puɔ̱ny. Ruac ɛmɔ dee yɛn a dee piny a ram di̱i̱t mɛn ci puɔ̱ny. Toilet mɛn lɛ na wä thi̱n wä. Ɛŋu ci lɛ jiɛɛn thi̱n wä nɔ. Bɛ nɛnɛ toilet. Wanɛ. Bɛ nɛnɛ. Ci ni mɛ bɛ jiɛɛn. Bɛ nɛnɛ toilet. Kɔ thɛr ram mi dee niɛn kä gak kä. Ɛn jɛ jɛ. Ɛn jɛ ben dul dul gɔl mɛ tɛmɛ. Ɛ jɛ ben dul gɔl. Ɛ gɔl mi ca jɛ. Nɛ ni a ku thok. Mi ci jɛ. Yɛn tuɔ ma yɔk gɔl. Pay ni yɛn tuɔ gɔl. Ɛ cua na ruac mɛ ni jɛ dä. Aŋu luth duel gɔr bɛ jiäk nɛ ga. Na fa luth duel gɔr cam. Dhol la thuɔk ka gural in jɔny in lɔŋ nɔŋ kuɛ. Duel gɔr ka di class wɛr ka ŋu. To. Ma wi̱c jɛ inɔnɔ. Alex. To, are you okay? Mali? I'm not okay, man. Ɛ ŋuɛ̈ni pa yi̱k. Mi ran mi jut. Ɛŋu tuɔɔk? Ɛŋu? What's wrong with you? Ɛŋu? Ŋu la ti juey? Kä ŋu? Ŋu ci jiɛk? Ŋa ciɛ gak? Ma muɔ̱ny ma ciek däman ma ciɛ ŋa jiɛk lɔŋ. Wa. Kä wi̱i̱ a rɔ lɛ guiy a thiec yök. Yök ma kä ma rɛl a kɛ lo̱ŋ ɛn yök ran go̱r nɛ go̱r nɛ mi cɛn mi ran go̱r. Ma yök dee go̱r lɛ lo̱ŋ. Ɛn go̱r ni kɛ lɛ bä kɛ lo̱ŋ. Ciek la dɔŋ ma kɛ ti ca dee kaŋ. Ai zuma rut ɛn wä ni kɔn duel kɔn na wä class. My God. Dun wä kɛ bɛk. Ji̱ Nuäär. Cä ŋa̱c ni dɔ̱ŋ dee riak ki̱ny ni. Aywa. Nɔ. Okay. Kul ben kä America? Tɔ̱ wi̱i̱ gɔaa. Ci jɛn ci ben kä Australia ci kul jɛn wanɛ? Aywa. Jɛn gɔaa cäŋ. Jɛn gɔaa cäŋ. Cäŋ ki riam ɛn. Jɛn riam cäŋ. Kɔn mä cäŋ nɛy bä wanɛ ni ɣöö gɔaa ci kɔn tɛth ɣöö ci ŋa̱c ni ɣöö kɔn dhɔrä ja gua̱a̱mɔni kä tɛ mi go̱o̱r mi kua̱c thok dɛr la buny na kɛn ca go̱o̱r dee ni tuk, mi tɛr tɛ cieŋ mi dit ŋa̱c a rɔn. Ci bi lar nɛ. Okay. Tɛ tɛ dɛr. Mi cɛ telephone mi cɛ ŋa̱c cɛ dee gɔaa. Dee kulɛ wä thiec yɔ kɛ. Ni cɛ da̱r rɛk di manda. Nɛ tɛ dɛr. Ji̱ sister mi gɔaa. Ɛnɔ. Kɛ kua jɛ lɛ cɔl ni. Ɛn ta̱a̱ cuɛ mi dɔt dɔt. Cuɛ mi jɛ. Cɔl a Muc. Ma Muc. Cɔl ni Ma Muc. Kä ciötdi cɔal i̱di? Cɔal a Nyagɔaa. Cɛ jɔɔc thi̱n ni ciötdi kɛn puɔ̱ny ni dee kɛ ca̱a̱t. Ni ji̱n wec i̱ duɔth duɔth kɛ täämɛ. Cɛ ni gua̱a̱th dap dee ŋɛr ŋɛr mɛ. Mɛ ŋäc i̱ muɔ̱ŋ alɔŋ ɛnɔ. Lɛrɛ. Ci lɔc na tɛth i̱ na rɛ ŋa̱c ɛ. Cɛ gɔaa lɔŋ. Telephone dee rɛ ku ta̱a̱ di? Telephone dee. No. Cɛ dee ku kam ni number. Okay, kä number dee 0911. Cunɛ. Ni a gɔr. A kua gɔr ji̱. Jɛn ɛn man, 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 mama. Cɛ gɔaa lɔŋ. Gɔaa. Ban ci lɔc na tɛth, ɛ? Ci lɔc tɛth, ɛ? Gɔaa. Ciöt ma nyam kɔŋ. Ca yut bi kä America cɛ wee. You did it, you did it, you did it, man. Cɛ yow. Ci telephone jɛ. Wa, ti diɛ. Oh, ti diɛ, ti diɛ. Telephone ma telephone. Jɛn. Ai. A dhol gari wec mɛ ituɔ puɔ̱ny nɛ dhol yal thuɔ̱k ɛ wa cɛ moc wi̱i̱ mi di̱i̱t. Tɛm mi puɔ̱ny nɛ pär kɛ ŋuɔt kɛn jɛn kɛn al puɔ̱ny. Ɛ wä dhol. Ka̱n a lo̱r ni. Ni mi tɔ. Dam yɛn dɔ thuk. Kä thuɔ̱k, thuɔ̱k. Cual, cual ŋuan. Tɔ̱ kɛ lɔ rik di. Kɛ lɔ rik mɔ. Dɔ däman di, dɔ däman di. Däman di. Ka di kula ni di mi ci jɛn cieŋ kä biɛ lɔ. Gɔrɔ ni ɔ ba ŋa̱c yɛ thuɔ̱k ŋa. Ɛ thuɔ̱k dɛn. Thuɔ̱k dɛn. Kɛn ni biarɛ. Thank you. Ɛn ni kua nyuɔ̱th ben. Ka duɔr cieŋ kɛ muc rɔɔk kɛ dɛm. Lɛ, jɛn mu mɔ lɛ dhɔr. Mana ti dhɔr la gɛ ni dɔm kɛ na la la ti dhɔr kɛn. Man ka ka. A dɔm ci gaal ni dɔm ci kɔn ni la gaal. Dɔm ci gaal. Cieŋ mɛ ta rɛn nɔ. Ɔ nɔ. A kä cieŋ duk duk mɔ na da kä cieŋ di nɔ. Nɔ la nɔ la ka ma da jɛ. A cieŋ di kɔn wun ni wun la jɛ ni tiɛ la ni wun la. Daa dɔ̱ŋ ni tëë dil la lɔ an station cin la. Okay, jɛn a mi cia lar ba kɔbɛ. Ku guic a budget, budget guic a ku budget dee kɔ naŋ raar kɛ piu. Aywa. Yɛ dee wä lɛm. Kɔk tëë tia go̱o̱r ji̱n raar mɔ nɔ. Di mal bä raar. Salaam alaikum. Yɛn thi̱n? Yɛn man? Malɛ. Malɛ. Tɛrɛ kɛ? Malɛ. Yobɛ yɛ? Ko, ba ji̱ malɛ. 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 Tɛrɛ? Tɛrɛ ma. Malɛ yɛn? Malɛ. Yobɛ yɛ? Yɛn thi̱n? Ito. Malɛ. Malɛ. Yɛ puɔ̱ny dee la dual la dual. Rudɛ wurɛ kɛ nyin tëë dual. Wani yɛ la dual. Rudɛ, rudɛ. Kä ti̱ti̱ ma, leni. Ma puɔ̱nydɛ yɛ la dual yɛ, yɛ la yi̱th kä ma. Tɛrɛ mal yɛ. Jɛn kunɛ jɛn ji̱ ji̱n ci bath, kuat in ci diɔk. Ban man nyin la man cieŋ, kɔn la mi la dan ci lɔcdɛ dee ji̱, cɛ rɔ dee rit. Cɛ rɔ yɛ yɛ. Cɛ rɔ yɛ kui̱ kɔ. Cɛ rɔ yɛ kui̱ ji̱ bä. Thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k ŋa. Ma la. Ɛ kɔ ga. Ɛ cieŋ la la ni käl ni ma la go̱r ni dee yɛn muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ. Ma cieŋ gua̱n mɔŋ ŋa. A mɔŋ mɛ ɔ dee dee. Ɛ go̱r ni dee yɛn kulɔ dual la muɔ̱ɔ̱c la duɛ na irap. Ɔ nɔ. Ɛ cieŋ kɛn yɛn. Ar kä bä run ti jɔl. Ɛ ar wä ni ɛ yɛn ɔ mu yɛn ben nyɔk. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ ca jɛn a dɛn ɔmɔ bia yum muɔ̱ɔ̱ŋ yɛ. Ɛ kɛn ɛ gak, kɛn ɛ gak. Gɔaa an bä bɛ, bä bɛ na, an bä bɛ. Gɔaa ɛ thilɛ kɛ, gɔaa bä bɛ kɛ yɛ bɛ jɛ bɛ. Nyalual. Malɛ. Ɛn tëë dee thiec jɛ la jal in ci ben dɔ̱ŋ ni cakɛ dee moc kɛ pi̱w. Pi̱w te lɛ jal ka math. Ja̱ŋ jɛrkan mɛ wä ja̱ŋ kɛ pi̱w. Cikɛ pi̱w tin la nyiŋ jɛrkan kɛ dee ka pi̱w tin la pi̱w rɛl kɛ kɔn. Kɛ rɔ mi la kɔn. Ka gatdä. Ka puɔ̱nydä ka jɛ buɔ̱ɔ̱dɛ duel ni pan na mani. Ci wä lɛ kɛɛliw buɔ̱ɔ̱dɛ duel ci kɔn dee lɔ jal wi̱i̱ ca. Cɛ luaŋ a tɔ̱ɔ̱c. Ya. Jɛ thilɛ lɛ wi̱i̱ ji̱n ɔ kɛ nɔ kɛ dee puɔ̱nydä lɛ wä tɛŋ dup thɔŋ. Ntɔ wä. Nɛ na rɔ wä nyɛ. Nɛ na rɔ wä nyɛ. Bɛ nɛ bɛ guli cɛ gua̱a̱ lɔŋ kɔn ka ya. Ka bɛ gua̱a̱, an can ci kɔl wä jɛ. Wi̱i̱ dɔɔr bɛ jiäk lɔ̱ŋ nɛ bä. Tokɛ. Ɛ kɔc puɔ̱ny nɔ. Ɛ nyam ɛ gɔaa nɔ. Ɛ com com dee nɔ. Ɛ lim lim dee nɔ. Ŋäc ŋu mama. Ɛ ji̱n cuɔp te duel gɔ̱rä la kualɛ kueŋ ni bɛk piny ni ci cuuc ni dämɛ jɔr liŋ ta̱a̱ ci puɔ̱ny ni kɔc. In cuɔc dan jɛ thil. Ai, ti jɔw mi gɔaa lɔŋ jɔw mi cä liŋ la tini gua dap a dee ŋɛr ŋɛr ni. Ayo. Ɔ, ba yɛ bɛ dee gɔaa. Okay. Nɛn. Tha̱a̱ŋ kä cafeteria mi a thiek kɛ dhɔrä ni ciɛ dee ci kɔn dee la bi jɛ. Dee kɔn kulɛ jiɛ kä cafeteria. Dee kɔn la bi muɔŋ amä. Kɔn cä i̱ tim alɔŋ. A gɔaa kän ca jɛ na. Salary wallahi nang ni rada kan ke wane. Wai no bila busy ko da buru wala. Ai ne ro lo no ko nyana na je ba. Ba kan ni ba nan jang wai. Yeah, man. Sexy lady, welcome to the party. VIP, welcome to the party. Everybody, welcome to the party. Welcome to the party. Sexy lady, welcome to the party. VIP, welcome to the party. Everybody, welcome to the party. Welcome to the party. Sexy lady, welcome to the party. This my body. Nya pal, jɛn cieŋ nɔ. Jɛn cieŋ. Nya wä gɔaa. Ji̱n kini wä ka America la thɔn. Ɛ, kan kä America. Ɛn a go. Ni wum ti mɔna ni jɛ cɛ rɛ wum kawai. Ɛn su lɔ ni dada. Thok ni ya, I'm blessed with you. Wä ta kɔn kɛ lɔ si. Ɛn a go. Thok ni ya thok ma dit. Cute. Thank you. Thil buk la mi buk kɛ cute. Wow. So, nyɛ gua sia gua dana. Nyɛ gua sia gua. A beautiful place. Ta duel gɔra wan ni yur wala ni ni yur ni kɛ. Kɛ kil ni kuthi. Kui̱ alɔŋ a duel. Ti alɔŋ. So kuɔn a gɔr. Matthew. Ya, ta duel gɔr. Duel gɔr kan ta. Ta duel gɔr a gɔr. Ka ŋa ku yur duel gɔr la yur. The responsibility ŋa ku jɛ la na. Gan ma lɛŋ nara. No, ku wul cɛŋ kɛl nara ni pin nara ku diɛn. Ku ya ji cɛŋ jɛn ram gɔr. Dɛ wä ŋa wä bɛ duel gɔr yur. La duel mɛ ki bul ku thi kɛ pay la yur. Oh. Ka kuɔth ni kuɔth alɔŋ. Aŋɔ mɔŋ ilɔŋ na? Kiɛr ni glass. Wa. Ni jɛ wurɔ mɔ tɛmɛ cɛ liŋ dɛ la tɛn gua dap dɛ ŋɛr ŋɛr nɛ cɛ ni jɔ mar pany a dik. Ana. Gana. Gin cum ilɔŋ cɛ dɛ roasted, roasted ni la ŋuar di tɔɔ ni na kɛ. Ni la mɔ bɛ kur. Tɛm la la den wä ri kɔ kɛ miɛl cɛ liŋ la mɔ. Ya, la very sweet. Ni ji̱ leny ni chips. Ɛ thok kä jɛ leny, leny ni Pepsi. Oh, wow. Yeah, very sweet. I don't think you feel like it. Ji̱ ni ram gɔaa lɔ. Lɔ juŋ ni puɔ̱ny ni wee chat kɛ gɔaa. Nya gadan. Ɛ angel dan. Ɛ cum cum dan. Ɛ tam tam dan. Ɛ wa. Ɛ lim lim dan. Ɛ kuot kuot dan. In ŋi̱i̱cɛ ji̱n sweet ɛlɔ̱ŋ. My sweet angel. Ŋi̱i̱cɛ tɛ. Okay, liŋ ɛ bä. Ɛn tɛ gɔɔ ɛn dɔl duel gɔr. Thilɛ mi bä la, lakin mi wa thok duel gɔr. I will take you to Dubai. Palɛ mɔ. Ɛn ban Christian ŋi̱i̱c la bä lɔk. Ala Yecu mi wee ben ko ɛn ŋa̱ rɔɔdɛ lɔŋ. Ɛn bi naŋ jal ni wan path, wallahi, I swear to God. You'll be happy, I promise. Oh, no. Yeah, cɛ dee jɛk bä. Kɛ cuɔ̱ŋ. Ti jɛn ni duel la yɔr piny kɛ ki̱th ni kudhiɛn mac. Yeah, tɛtɛ 1500 ti la ci an ci mi thok bir kɛ thok buny. Ah, no. Yeah. Kua. Ɛn gɔrɔ dee ŋɔ yot ti ki̱n a larɔ. Ya, di ki̱n ti kudhiɛn di ja yɔr piny duel. Kɛ 500 ti di yot a la transport. Are you serious? Yeah, I'm serious. Why you doing that? Ŋukur mi na wala di. Because I love you. Ɛ nya bara. Ɛ com com dɛ. Ɛ tam tam nan. Yeah. Ji̱n jaŋ ni cɛ ŋɔ lɔcdu mɔ ŋan puɔ̱ny di. Cuɔdu kɛ lɔcdu puɔ̱ny. Mi jiɛ mɔ kɔn gak one day ko lan la gak. Mi doi kɛ kissing na. Gua baby. Gɔrɔ bä luɔs. Ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ bä dee ci but ɛ kɔn ɛnɔ. Thank you. Nyɔk gɔaa ci lɔcdä tɛth. Yɛ ta̱m gɔaa lɔ̱ŋ. Ni banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ mɛ lɔ̱ŋ. Gɔaa. Thank you. Ni gɔaa. Gɔaa. Ɛn ci la bath ɔ. Mi tɛm mi go̱o̱r bä diɛ lar dee lɔk. Cäŋ go̱o̱r bä da̱a̱n da̱a̱n bä. Thil dee. La bä la sweetheart dee. Ɛn bä ilɛ cɔal dhɔra. Gɔaa. One time. Gɔaa. Ɛn ci lɔc na tɛth. Nyama nɔŋ mi gun man pal. Ci thuk kuäär ɛlɔ. Cia mar. Yɛn a thil? Te yɛ te ma nɔŋ guɔr kɔ. Te yɛ te ma ŋäci. Ɛ jɛ rɔ wut ɛ mi lat jɛ o cie go̱rɛ kɛ cɔw ɛ. Ŋuɛ cia dee luɔm ran jek. Yuar jek a man dek a bɛ liw bany. Ala man a liw. Nyama go̱rɛ cie mi dee ma lat a man ni ma dee. Ni wut puɔ̱ny na kɛ thiak kɔ bɛ na cɛ. Kuan thiec. Gua̱n kan kɔn cuɔ̱ŋ luɔt tiŋdan ni kɔn bi jɛ kɔn. Nyama. Hey. Hey. Gurɛ ŋu? Ai, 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 ai. Riɛk cɛ ben an tän. Cɛ ben, cɛ ben, cɛ ben. Cɛ ben. Na mar kä ben liw ma nyaŋ kä jiɛ dan guɔ. Cɛ ben ya, cɛ ben ya. Na mar. Ci ŋa bɛ kɛ jiɛ gan ku riɛk di cɛ ben. Kä ram mi cɛw cɛw ma ti jaw ma dhɔr ma nyɛ jiɛ. Nyɛ jiɛ. Ji̱ cɛw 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 kan ji̱ cɛw. Cɛw cɛw kan ji̱ cɛw. Kan ji̱ cɛw kan ji̱ cɛw. Ɛn nyɛ puɔ̱ny cɛn a di pac. Ni yɛn a ka ni. Jam na lele guinyɛ kuɔth. Riɛk di cɛ ben ni wɛ ta. Nyama nyama. Ba mɛr kui̱ ŋän ba yɛ kuɔm yɛ kui̱ nɛnɛ. Ɛn a wä. Ŋut a tuɔɔn a ciɛ marɛ. Dani wä jiɛ dan kɛ bi cɛ wä nyama nyama. Hey. Cɛ ja ka bä rɔ näk a tɔ. Lakin cɛ nyuɔth ciaŋ mi gɔaa bä piny bä cɔw. Dee mɔ ni nyama lɔ dee tɛ tɛ mɔ. Cɛ rɔ yɔr ci nan bä la. Ala wä ciaŋ mi gɔaa nyuɔth jiɛ. Lakin cɛ mi do̱o̱k mi ci lɛ car nia. Bɛ la bɛ nyama ni ci wä kuɛn. Ci nɛ nɛ ni. Mi kɛ ni ci a la dɔ. Ɛ jɛ kuɛn. Jɛ kuɛn kɛ ci wä da̱ŋ mɔ kɛ juɛ. Ci la wä. Jɛ wä, jɛ wä, jɛ wä. Ci lɛ bɛ ci liw. Ci liw ɔ. Kɔn ni da̱ŋ rɛw bi ci bi da̱ŋ. Ɛ ci ta̱a̱ dɛ bi dɛ. Ɛ ci ta̱a̱ dɛ bi dɛ. Ci liw ɔ. Cia, cia, cia. Duŋni ɣöö riɛk in di̱i̱t ya. Riɛk in di̱i̱t cɛ ben. Riɛk in di̱i̱t. Cɔw ri yɔn ni nyɛk kä bi riɛk wi̱i̱ mi di̱i̱t daw. Riɛk in di̱i̱t. Yɔn ni. Ca jɛ mɛ yɔn. cuɔpɔ. Ɛ nyɛ dee muɔrɔ. Ayo, ayo, ayo. Cɛ kulɛ bä. Cɛ kulɛ bä. Ayo, ayo. Ku cɛ kulɛ bä. Ayo, ayo. Bä ŋu kulɛ bä. Ayo. Cɛ kulɛ, cɛ kulɛ bä. Ayo, ayo. Ɛ jɛ na mi gɔrɔ, mi gɔrɔ biɛ cɛ kɛ cɛ rɔ kuɔny rum. Kɛm ni jɛ than kun mɔ thuɔk. Kɛm ni jɛ. Thuɔk, tiak, tiak, tiak. Lɛn ni dämuɔr bä la näk yɛ. Ɔ, lokä jɛ. Lokä jɛ ruac kɛ dämuɔr. Kä tuŋ bä la näk yɛ gul tɛ thar. Ɔ, lokä ruac jɛ puɔ̱ny ɛn thuɔk. Lokä jɛ puɔ̱ny ɛn thuɔk puɔ̱ny ni. Ok, ɛn tämɛ kuan pɛn jɛ. A tämɛ bä kä bɛn a tämɛ bi wä jak yio̱w. Thuɔk run a jiɛn thɔɔrɛ. Ala a jiɛn a jiɛn a jiɛn. Hee, cieŋ kɛ dak. Run ba jaŋ kä jɛ yio̱w jiɛn. Ci jiɛn dak. Ɛn nyaŋ. Jiɛn dak. Jiɛn dak. A tämɛ ci ku nyuɔth mi ba mi kɛn mi kɛ dak na la. Yio̱w nyɛ ŋuan dee ŋun gua̱n pal kɛ yɛ. Yio̱w ti ti mal te rɛy jɛn kui̱. Kɔn a piny jɛn te jɔ̱ɔ̱n a thom ni yio̱w. Diɛw nyɛ ni bo̱o̱ yɔ̱ɔ̱n ni kɛ bi kui̱ yio̱w ti. Yɔ̱ɔ̱n ni bo̱o̱ yɔ̱ɔ̱n. Riɛk. Kar ma ci ciek i̱ diɔk ɣöö tëë yio̱w ti jak wa kɛn kɛ ti kɛt bä wä dee wec. Kä kuacä mɛn wa lɛl dee wec ɛŋu cia riɛk ɔ? Wa. Kar ma kɛn i̱ dee lɛ kɔl ɔ ri di mi tëë mi lo̱k. Thok. Kä ŋu jal thil i̱ bɛ kɔ? Ma mi jal lar ma ciek dämaar cäŋ ɛ diɛw. Ciek dämaar tɛ diɛw cɛ ɛ guany kä dämaar. Ca pɛr yio̱w bi ŋun baaŋ cɛ cɔl yɛn ɛn ɛ thok i̱ wa yio̱w tini nɛ guuk piny kä. Mɛn i̱ yuar dämaar kɛn ɛn ɛ gat maar i̱ yio̱w tëë yio̱w riak ka̱mä wa piny kä. Lɛ dämaar jiök yɛn ɛn ɛ thok i̱ cɛn ca go̱r ɛ ben liŋ. Ɛ dun la jiɛn, jiɛn ni run. Dee dɔ̱ŋ duundä duɔl gɔ̱r kä dee ɣä moc kɛ ciɛny mi dɔ̱ŋ dee kulɛ ɣä gɔ̱r kɛ jɛ thɔŋ mi kɔn te mɛnɛ cɛn bä gɔ̱r. Kui̱ni yɛ rum tɛk yɛ ran dɔ̱ŋ cäŋ. Wa ma.